personajes, empezando por abajo a la izquierda con David, controlado por la Cofradía del Vídeo. ¿Qué nos cuentas? Hola. Hola, buenas. Pues nada, estoy aquí medio engañado porque aquí todo el mundo me engaña, pero... Pero que se llama a sí mismo una leyenda. Te lo llamo imbécil. Y no te voy a dar un duro. Tú no ¡Y uno! puedes. A tope, gente de equipo. Espero que eso no pase otra vez. Ah, bueno, me figuro que salís como os han invitado. ¡Recompensa! ¡Eso me suena! ¡Pero! ¿Qué recompensa puedes tener tú? A mí me parece que te faltan 3 tornillos. Estoy completamente de acuerdo. ¿Deberíamos salir juntos? Sí, tal vez. Si me pagáis 2 monedas de oro cada uno. La avaricia es un peligro. Ah. ¿Seguro? Es lo que tiene ser un bistec cantante. ¡Ja! Y me voy caminando. Probablemente se haya ido corriendo. ¿Se ha ido porque la tratabas mal de noche? En plan, intentabas cambiarle una pierna por un trozo de mesa o algo así. Por favor, no monten un número. No se preocupe, no se preocupe. Mataré 6 personas y diré que ese es su nombre. Venga, Víctor, tienes un pícaro en una fiesta. Eso te Sí, llama. es- Llama a hacer algo. ¿Puedo carta de férico? Sí. Regístrame. ¿Tienes un detector de metales? Regístrame. Venga, atrévete. El guarda inmediatamente ve las 2 espadas que tienes en la cintura y te las coge ambas. De los ¿Qué cara? de los imanes. Me echa hacia adelante con el dedo. ¿Qué cojones estás pensando con esto? 5 o 6 guardas, todos con rifles, te apuntan. Y todo el mundo, todos los civiles de alrededor, hacen como... "Ah, ¿qué está haciendo este robot loco?" Murmuro en voz Vale. baja. La paciencia es una virtud. Yo me cago en la paciencia. El paraíso. Ven aquí, le coge así. Hay 2 cosas importantes. El dinero y el dinero. ¿De acuerdo? Maldiciones. Está usted bastante interesado, por lo que veo. Intenta... Y ahí me descojonaba y yo no podía más. Henry. Me debes 10 monedas de oro. Gilipollas. Chao. Me voy. Mi mente limitada dice que tú eres medio imbécil. Le hago así.